ülikooli esimeses kursuses tunnevad üksteist, aga siis nagu koos nad on käinud, siis ma arvan juba pakkumiselt 4-5 aastat. Praegu õpime edasi nagu neid erialad residentuuri. Margilis õpib sisehaigust ja ka Artur gastrokirurgiks. Sõrmus kuuldavasti reisis auto tagavara ratta all. Oli see vast Selina kloostri kiriku varemed. See on nüüd pikniku kusagil läheduses pidasid ja siis ma tean, et Mariliisi üks lemmikluuletusi üldse on Alliksaare aeg. Siis Artur luges talle seda ja siis kui Artur siis ühel hetkel ühel põlvel oli, siis Mariliisi saanud pikka aega aru, et mis asja ta teeb. Ja siis Artur oli öelnud, et see jahlasi ennast nii pikalt oodata, et ta juba hakkas hetkeks kahtlema, et kas see üldse tuleb. Aga see tuli. Ta kirjutab, armastus on täis hellust. Ta ei ole kade, armastus ei suurusta. Ta ei ole ise ennast täis, ta ei ole viisakuseta. Ta ei otsi oma kasu, ta ei ärritu, ta ei pea meeles paha. Kas sina tahad selle oma puudi Mariliisi oma kristlikuks abikaasaks võtta, teda muutumatu ja murdumatu truudusega armastada ja austada, ühes temaga vastu võtta rõõmu ja risti, õnne ja õnnetust. Ega taha teda ka iialgi mitte maha jätta ega ennast temast ära pöörata või lahutada. Olgu siis, et kõige väeline Jumal teil üksteisest lahutab ajaliku surma. Kui see on sinu südame meel ja tõsine nõu, siis kinnita seda öeldes selgesti jah. Jah. Nõnda samuti küsin mina sinult, Mariliis, Jumala ja nende siia kogunenute kuuldes. Kas sina tahad selle oma peigmehe Arturi oma kristlikuks abikaasaks ja peaks võtta, teda muutumatu ja murdumatu truudusega armastada ja austada? Kui see on ka sinu südame meel ja tõsine nõu, siis kinnita seda öeldes selgesti jah. Jah. Issand on seda kuulnud. Sõrmus on abielurahva tunnusmärk. Ta tahab teile Jumala ja ligimeste ees meelde tuletada, et teie üksteise kristliku abielu olete laulatud. Issand ise, tõstku oma pale sinuga ja annu sulle oma igavene rahu. Kolmainu Jumala, Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Aamen.
armastus on se, että sinä teet, että oli mis iganes, missä teet, niin teine vetäp selle vastu ja nagu mõistab sind inimesena, kus tää on. Se teine on alati sinulle sieltä pakkumasta toetust ja kun igavesti sinun hingeskaasas ja sinä kohdallinen hingekaaslainen. Nõnda kui Kristus meile kõigile on andeks annud, nõnda tehke alati ka teie. Ja peale selle kõige ehtige ennast armastusega, sest see on kõige täielikum side. Ja Jumala rahu valitsegu teie südames, Kristuse sõna elagu rohkesti teie seas ja kõik, mida te iial teete sõnaga või tööga, seda tehke kõik Issanda Jeesuse nimel. Tänades Jumalat meie kõigi ühist taevast Isa tema läbi. Olge rõõmsad lootuses, kannatlikud ahastuses ja püsivad palves. Il attend devant cette photo d'antan. Il n'est pas fou, il y croit, c'est tout. Il la voit partout, il attend debout. Une rose à la main, apparaît, il n'attend rien. Oui, Daniel, on va la mettre sur le côté que c'est le matin. On va se dire. Mõlemad on ilusad, pikad inimesed, targad, sama haridusega. Ja ma arvan, et meil on samad ambitsioonid elus. Ja selline heast perest ja perekonna elu on, ma arvan, mõlemad väga tähtis. Ja see on kohe näha, et nad sobivad ideaalselt. Täpselt, sest nad on sellised mõlemad. Nad ongi väga sarnased tegelikult. Kaks inglit. Kesapõllul. Jah, just. Laus pruudile, kes sõlmega juba hakkama sai. Sulle, kes sa oled täitnud minu kaunid soovid, põrnalt hingan, kuna tundub, nagu poleks päris. See õhk ümber soojalt puudutab su huuli, mida tunned, mida mõtlen, südames on keegi. Sulle, kes sa oled väike minu igas päevas, minu ingel kuued... Kui sa tunned, et kõik on hästi ja südames valitseb rahu, et siis peatu hetkeks. Ütle ise endale, eks ole nüüd hea olla. Ja ma arvan, et Arturil ja Marilisel on tänase päev, kus nad peaksid seda endale ütlema. Ja ma tean ja loodan ja usun, et neil tuleb väga palju neid päev. Kuidas sind armastan ma? Minu ingel kuu ja täht, minu õnnelaegas. Südames sa oled kirjutatud, saab või luule, seistis
teisel kursusel või kolmandal kursusel ma ütlesin Arturile, et kunagi tahab jällute. Ma õnnitlesin teda, siis ta soosistas mulle kõrva, et näed, et saigi tõeks. I know I took the path that you would never want for me. I know I let you down tonight. So many sleepless nights where you were waiting up on me. Well, I'm just a slave unto the night. Now remember when I told you that's the last you'll see of me. Remember when I broke you down to tears. I know I took the path that you would never want for me. I gave you hell through all the years. So Mina soovin muidugi pikat koosolekut, nagu et oleks mitu aastat, millest nautida koos. Mina soovin neile kõike head armastust, et nad oleks tublid, toetaks teineteist. Ma tahaksin neile soovida nii palju head ja nii palju õnne, kui üldse ära mahub ühte koju. Please forgive me for all.